Bueno, acá ya está lloviendo todo, se me está mojando todo el celular. Está lloviendo todo, se está haciendo un quilombo bárbaro. Acá ya se empezó a inundar la calle. Está lloviendo mal, no sé si se puede ver, perdonen ahí, pero está lloviendo mal. Está lloviendo todo y re fuerte. Bueno, ahora voy a seguir grabando, pero tengo que entrar. Esta es la información que les puedo dar porque se me está mojando todo el celular. Adiós.